بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد. Тахана 96-гӀа суннат ду вай. Иза سنة الدعاء يوم عرفة. Ӏарафат де дуй, оцу денахьа доӀа дарх лаьцна даьлла дуккха. ТӀаккха الدعاء من أعظم العبادات боху шайх РагӀибса, и доӀа уггар даккхий Ӏибадатех ду хьуна, بل جعله رسول الله صلى الله عليه وسلم العبادة نفسها боху. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, и доӀа дар ша Ӏибадат дина боху цунах. Ай, ахь и доӀа дар дуй, иза и болх ша Ӏибадат ду и боху. ТӀаккха цхьана хьадисехь ма-дарра, оцу Ӏибадатан тӀум ю аьлла деана ду-кх иза. فعن النعمان بن بشير رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال في قوله تعالى, хӀо НуӀман ибн Башир боху сахьабичо дуьйцу, пайхамарах, Ӏалайхиссалату вассалам, даьлла ду цо. ТӀаккха Къуръан аятехьа деана долу сурат ГӀафир чохьа, «وقال ربكم ادعوني أستجب لكم» бохуш долу аят дуй. Шу Дала элира, шега деха, ша шуна жоп лур ду шуна аьлла долуш долу аят хьокъехьа. Элчано элира боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «الدعاء هو العبادة». ДоӀа дар, иза Ӏибадат ду шуна аьлла. «الدعاء هو العبادة». ДоӀа иза Ӏибадат ду хьуна, элира цо, وقرأ, тӀаккха цо дийшира боху. Къуръан аят хьадалийра цо. «وقال ربكم», шу Дала элира, «ادعوني», шега деха, «أستجب لكم», ша шуна жоп лур ду шуна аьлла. ТӀаккха «إلى قوله تعالى داخرين» аьлла далийна кхо, и «داخرين» бохуш долу даше кхаччалца, оццехь деана гу ду: «إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين», аьлла ду цигахь. Баккъалла, шена гӀуллакх дарехь куралла еш болу нах, шена Ӏибадат дарехь куралла еш болу нах, уьш жоьжахатен чу гӀур болуш бу хьуна, «داخرين», сийсаз болуш. «صاغرين» аьлла деана цуьнан тафсирехьа, сийсаз болуш, лахара болуш, охьатаьӀна а болуш, шайга чу бахарца де аьлла долу омрана муьтӀахь болуш, дуьхьал бовла йиш йоцуш чу гӀур бу уьш, сийсаз болуш боху. ТӀаккха «ادعوني أستجب لكم» бохучун хьокъехьа Ӏеламнаха тафсир дечу хенахьа, даьлла доккху цигахьа, шега деха, боху Дала субхьанаху ва таӀала, шега цхьаьнгга деха, ша къаствайша шаьш деш долчу Ӏибадатций, шаьш деш долчу доӀанций, тӀаккха дуьхьал ша шу иштта доьхуш шу хилахь, ша шуна дуьхьал аша доьхуш доӀана жоп луш хир ма ву ша, тӀаккха жоп далар шу ца дуьтуш, тӀаккха шу дог-ойла кхочушъеш шен дехарехьа, аша деш долу доӀана жоп делла, خيبة الظن олу-кх дуьхьал, и хӀума кхочуш хила ца вуьйш, цхьа разочароваться дойтур дац хьоьга бохург ду цуьнан. ТӀаккха, амма оцу Деле субхьанаху ва таӀала ца доьхуш куралла еш болу нах, и Дела цхьаъ варций, и Дела Ӏадда а витина, кхечун Ӏибадат деш, кхечуьнга боьрчу лелаш болу нах, и нах, уьш жоьжахате гӀур бу хьуна, сийсаз болуш. ТӀаккха Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, вайна довзийтина боху. Цхьацца меттигаш билгалйина, шайна чохь доӀа дар коьрта долуш, сийлахь долуш, деза долуш йолу хенаш билгалйина цо боху. Царах, ягарйинчарах, ю хьуна оцу хенашех, царах уггар гӀоле лоруш ерг, уггар гӀоле ерриг билгалйина, иза Ӏарафат денахь ахь доӀа дар, ахь Деле дехар. Ӏабдуллах ибн Ӏамрс далийна хьадис даладо кхо, Дела реза хила цунна, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, элира: «خير الدعاء», гӀоле долуш долу доӀа, «دعاء يوم عرفة» ду. Ӏарафат денахьа деш долу доӀа. وخير ما قلت أنا والنبيون من قبلي. Ша аьлларг, шел хьалха хилла болу пайхамарш буй, عليهم الصلاة والسلام, цара аьллачунах уггар гӀоле дерриг а: لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير, бохуш, Дела хьахош олуш долу дешнаш, и уггар гӀоле дерриг ду хьуна, аьлла цо. Кхин Дела ма вац, АллахӀ воцург, ша цхьаъ ву иза, шеца накъост воцуш, мулк, ай, дерриге паччахьалла ша дерриге цуьнан ду-кх, берриге хастам цуьнан бу-кх, и ву-кх массо а хӀуманна тӀехь тӀехсов ницкъ кхочуш верг, бохуш долу дешнаш ду уьш. Вайн массарна олуш хезна, вайна хууш дешнаш ду уьш, керла хӀума дац цигахь. Делахь уггар гӀолечарах уггар дезачу зикрах ду-кх иза, дуьхьал пайхамар тоьшаллиций, صلى الله عليه وسلم. ТӀаккха пайхамар, عليه الصلاة والسلام, билгалдина боху, уггар гӀоле йолу хан, массо а хенех уггар гӀоле йолу хан билгалъеш цо цигахь, оцу Ӏарафат денахь ерг хилар билгалдира цо боху оцу хьадисехь. ТӀаккха оцу денахь цхьа къаьстина хан яц боху цо. ТӀаккха فصار الخير في كل لحظاته. Оцу дена чохь йолуш йолу ша ерриге хан дика ю хьуна боху, доӀа, оцу шена чохь доӀа дан. ТӀаккха цул тӀаьхьа далийра цо боху гӀоле долуш долу къамел, ша, шен вежарий хилла болуш болу пайхамарш, عليهم الصلاة والسلام, цара дина долчунах уггар гӀоле дерг шахӀадат тавхьид ду хьуна аьлла, и Дела цхьаъ варций ахь деш долу и зикр олуш, и вай далийна долу и Дела цхьаъ вар дешнаш далош, и тоьшалла ду хьуна боху. ТӀаккха فكان ذلك إشارة боху. Иза ишар яра хьуна боху, элчано и аларца, عليه الصلاة والسلام, цо хьуна еш ишар яра хьуна, إلى أهمية التهليل في هذا اليوم. Оцу денахь и ла илаха иллаллахӀ бохуш долу и дешнаш дуй ахь алар, и тахлил олу цунах. И ахь дара оцу денахь, и ахь алсам деш хилар, оцунна де ишар яра и боху цо. Ай, Ӏарафат денахь доӀа дар санна, дуккха а дуьхьал и ла илаха иллаллахӀу вахьдаху ла шарика лахӀу бохуш долу и вай чекхдаллалц долу и зикар, и олуш хилалахь бохург ду иза. ТӀаккха وأهميته كمقدمة للدعاء боху. Цуьнан коьрталла Ӏалашо, коьрта Ӏалашо цуьнан хӀун ю хьуна аьлчи, и доӀа ахь дале ахь и алар, оцу доӀана хьалхе ахь цуьнах яр боху. فلنكثر في هذا اليوم من الأمرين معا. ТӀаккха оцу денахь и ши хӀума совдаккхийла вай боху. Ӏарафат денахь ши хӀума совдаккхийла вай: الدعاء, доӀа дар, Деле дехар, والتهليل, и тахлила, ла илаха иллаллахӀ алар, дукха алар. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. ТӀаккха ولنفرغ боху أوقاتنا في يوم عرفة لذلك. Ӏарафат денахь вай хенаш паргӀатйохийла вай оцу балхана боху. فإننا لا ندري, вайна хаа ма ца хаьа хьуна, оцу тӀедогӀуш долу шарахь кхидолу Ӏарафат де тӀе вай кхочур ду я дац, я и де Ӏарафат вай тӀаьххьара де хила тарло дела, оцу хенах пайда оьцийла вай боху алсам оцу денахь. ТӀаккха кхунах хотталуш догӀуш, кху тӀаьхьа догӀуш долу суннат хьалха ду кху, вай йисина йолчу хенан чохь иза хьахийна чекхдоккху вай. 97-гӀа суннат ду кху хьахош йолу жайни тӀехь, سنة صيام عرفة. Ӏарафат денахь марха кхабар суннат. ТӀаккха и Ӏарафат де дуьненан деношх уггар сийлахь долуш долу де хиларца карладоккхуш, и хьагӀадеш Абу ХӀурайрас дийцина хьадис дала ду кху. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, элира: اليوم الموعود, чӀагӀо йина йолуш долу де, Суратул Буруж олуш дерг ду и сурат, والسماء ذات البروج واليوم الموعود аьлла деана. ЧӀагӀо йина йолуш долу де, йовмул къияма ду хьуна и боху цо, къемат де ду хьуна иза. ТӀаккха واليوم المشهود, шена тоьшалла деш долуш долу де, йовму Ӏарафа ду хьуна аьлла цо. Ӏарафат де ду хьуна шена теш хуьттуш долуш долу де. И хӀунда аьлла хьуна аьлчи, дин лелош болчу наха дукха хьолахь шена чохь, шена тоьшалла деш долу де и долу дера. Шена чохь гулбаларца, Маккахь, Ӏарафатехь хьажой гулбаларций, тӀаккха кхийолу бусулба меттигашкахь хьажцӀахь боцурш ду хьуна, оцу АллахӀ Дала, субхьанаху ва таӀала, вай кхул хьалха ма-хьахдара оцу денахь доӀа дарций, Дела хьехаварций совбуьйлуш де долу дера. والشاهد, тоьшалла деш дерриг يوم الجمعة ду аьлла цо. Рузбан де ду хьуна аьлла. Таханара вай хила долуш долу рузбан де, иза тоьшалла деш дерриг ду хьуна боху. МаьӀна цуьнан хӀун ду хьуна аьлчи, шена чу Дела хьахаван, рузба дан гуллуш болуш болу бусулба нах буй, оцарна тоьшалла дийр ду аьлла оцу дено. ТӀаккха оцу денахьа, оцу Ӏарафат денахьа Дала, субхьанаху ва таӀала, хьажошна гӀуно чӀогӀа гечдеш де ду и боху. Ӏайшас дийцина хьадис даладо кхо, Дела реза хуьлда цунна, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, элира аьлла цо: «ما من يوم», цхьа а де ма дац хьуна, «أكثر من أن يعتق الله فيه عبدا من النار من يوم عرفة». Шена чохь Дала, субхьанаху ва таӀала, оцу денахь чулла сов лайш жоьжахатех хьалха буьтуш де ма дац хьуна оцу Ӏарафат денал. «وإنه ليدنو», и Дела герга вогӀу хьуна, «ثم يباهي بهم الملائكة». ТӀаккха оцу шен хьажошций Дала, субхьанаху ва таӀала, оцу Ӏарафатехь, оцу денахь гулбелла шега доьхуш, шега хьесталуш, ша хьехош болуш болу оцу лайшций АллахӀ Дала, субхьанаху ва таӀала, маликашна хьалха куралла йо боху ду. Дозалла до цо цаьрца, куралла йо цо цаьрца, «فيقول», олу цо: «ما أراد هؤلاء؟» ХӀун лууш бу те хӀорш, олий. «وقد أراد الله عز وجل», боху тӀаккха, Далла лаьина хьуна, «برحمته», шен къинхетамций, «أن يمكن أولئك الذين لم يستطيعوا الحج من تحقيق شيء من هذه المغفرة». Вай санна оцу хьаьжцӀа даха йиш ца хилла, масалан, оцу Ӏарафат денахь, Ӏарафатехь болу хьажой уггар гӀоле йолчу меттехь бу оцу дена. Делахь а вай санна цхьа цига ваха йиш ца хилла, цӀахь висина верг, и санна болчу нахана Дала, субхьанаху ва таӀала, и хьаьж дан церан ницкъ ца кхаьчча болчарна, оцу Дала гечдарах шайна да царна кхачийта, и царна хилийта, царна меттиг белла хьуна Дала боху. Церан оцу хӀуманна царна меттиг елла, ницкъ кхочуьйтуш, вай оцу денахь Деле гечдар а доьхуш, Деле доӀа а деш, Дела хьеха а веш, вай белхаш бича оцу хьадис кӀел догӀу вай тӀаккха. Дала мукъалахь, оцу Ӏарафат денахь Дала, субхьанаху ва таӀала, шен жоьжахатех хьалха битина болуш болу лайш юккъахь хилийла вай. Вай далле. فعلم رسوله صلى الله عليه وسلم. ТӀаккха оцу Делан элчано Ӏамийра боху هذه السنة الجميلة, и хаза хилла долу суннат, وهي سنة صيام يوم عرفة لغير الحجيج. Хьажой боцуш болу кхин болу нах буй, вай санна цӀахь дисина болчарна. Оцу денахь и марха кхабар суннат Ӏамийра цо боху. Абу Къутадас дийцина хьадисехь билгалдолу, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, элира: «صيام يوم عرفة أحتسب على الله أن يكفر السنة التي قبله والسنة التي بعده». Оцу Ӏарафат денахь кхобуш долу марханах أحتسب, ша Деле дог догӀу бохург ду иза. Ахь Делера йоле сатийсар ду и ихьтисаб бохург. Деле ша дог ма догӀу, أن يكفر, цо гечдан, السنة التي قبله, цул хьалха долуш долу шо, والسنة التي بعده, цул тӀаьхьа догӀуш долу шо. ТӀаккха оцу денахь ахь марха кхабарций Дала хьуна гечдеш ду хьуна боху, шина шарахь ахь дина долу къиношна. فأي فضل وأي كرم, ма йоккха комаьршо ю Дала, субхьанаху ва таӀала, шен лайшна еш ерг. فلنحرص, цундела вай лардойла, على هذه السنة, и сунната, مهما كانت ظروفنا, вай хьелаш муха хилча а, ولنسعد عند فطرنا بمغفرة الله لنا. ТӀаккха и марха дош суьйранна дош хенахь, АллахӀ Дала, субхьанаху ва таӀала, вайна гечдарций ирсе хир ду вай боху. ولا تنسوا شعارنا, вай беш болу кхайкхам биц ма бе боху, وإن تطيعوه تهتدوا, нагахь шу цунна муьтӀахь хилахь, нисделлачарах хир ду шу. والحمد لله رب العالمين.